Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beuq lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir gawqjawq gawqdur daema meuq pawdoeni jawr-awr, mrjaq khawf dawr-awr yawqnan navluf daefluf jawrluf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr duidui-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv deuq maeqnaeq-eu ma. Aqkaqyaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq yanya ni noeqtmq-awr, yawqnan navluf bidov larluf ma. Teubaqda nae Yawqnan navluf narhaq luf-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrshuif tiqnan sar-ir tiqnan pyeuflar luf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nuima yawghanr deuq bi nanqlar, yawhaiq deuq bimuiq lar-awr, tsawrshuif bipyeuf lar-awr, yawqha-euq daef-eu jeq kakhof-eu jeq biya-awr, mqmaq maqbyav yarzir saflar daef-eu jeq biya-eu daef-eu dawqkawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae yawqnan navluf dzawgeuf-eu nawq-euq gar mae de. Nawr dzawgeuf nar, nawr siqnya mawrnya lar-awr, nuima yawshuif nuinoeq nuidur yawshuif pyeuflar parlar-awr, yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr tsawrhaq, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu muiq-eu jaq-eu Kalizaq tiq ghaq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq narhaq sher. Garyof ir mir jeqshawr myav, dawqtmr ir mir jeqshawr mawq geuf-eu maqsiq nya-eu aqnyir deuq-anr nawr maeqnaeq ir-awq. Garyof maqnya puqjir dawqtmr maqnya nar, guir of lar-eu mae. Garma maqyoq nya nar, dawqter ter lar taef-a. Dawq maqngaeq nya nar, guir of lar taef-a. Garyof tsaq-ir siqnya khawf, garpawr tsaq-ir maqsiq nya nar, mr-eu siqnya khawf, yanr-eu maqsiq nya. Gavlar nar seudm, calar nar seudzae, saqngae yawqngae cawjaw naeq nar laqkhaq caer-awr, yadzaq yadawr yadm yaghaq lar nar byaerdzae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar dur mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiqjeq-iq maqshaq maqyanq lar nar, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqloq-a. Shaqle yanqle-awr yawdui keuvle ngae taef-aer, Miqyaer-or, cawba naeqlaf laer Miqyaer-anr tanqshar-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer nawq-anr shaqyanq bi keuvle nya, guvgav bi tanqpuq nya, lawqhaw-eu jeq bi keuvle nya, murjur jur-eu jeq bi daq nya-eu mae. Teumirnae iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, murjur jur-eu jeq nae bi lavmuiq-awq laer maeqnaeq ma de. Nymq-mr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer Jarlif dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae ovtser-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lawqhaw jeq-anr yadaq ngae aqdir ovtser nar, mqmaq maqbyav yarzir bidaef-eu shuir uqkhov-aq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar bif ma laer Miqyaer nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae lawqhaw-eu jeq-anr yadaq-eu ta. Yawmuiq jeq mr-eu jeq-anr bisiq nya larni larghov pannaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq heujeq khoerjeq laer maqkeuv lar, maqtaeq maqca lar-euq nmrkaq keuvni, heujeq khoerjeq heulof-aer janr, heulof-aer mrpaq nga laer maqnoeq siq maqnoeq mawr nya-a. Lawqhaw-eu jeq nawq-euq khoertav keuvle-eu jeq-aq, yawmuiq jeq-anr bimr-eu gharduq larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae aqjeq keuvle khawf, Kali-euq yawsanr nae bi uvlanr-eu Kalizaq heudeuq-euq lafkhoer anr-eu mae. Ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuima ghawqmanrni taq-euq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu yawmuiq jeq mr-eu sarjax yif-eu nuima nanqyuni anr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Murjur jurlar-eu jeq nae daefzir-anr aqjox-aer lavmuiq nya la? Nyiq jeq tiqjeq, murjur jur-eu jeq-anr aqjox-aer yaghaq ler nya la? Heu nyiq jeq ghovshaw nyani dzawgeuf ma de. Narhaq sher. Murjur jur-eu jeq-anr siqnya-awq. Naef Saqdaq murjur jur-eu ghaq mae. Ardanq bae ngae nae aqsurghaq-anr jur ya taq. Erbav-anr jeqhuq jur ya-euq mae. Khoertaf nar, tiqyir sar-ir tiqyir jur ka lef-awr, iqnan keuvni maqaer, aqkar mirtsaq arsaq saqngae keuvni maqaer, tsawrhaqzaq-anr murjur jur jur-aer lavcawv luf mae. Naef Saqdaq-euq maershuir-anr tawvler-eu tsawrhaq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Aerkhawf, maqtawvler-eu tsawrhaq mq khoertav-anr yale taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Naef Saqdaq-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr taef-aer murjur jur-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr daefle-awr, shiqshaq jir pi-awr jawrluf ngae, naef Saqdaq nae murjur jur gar yadaq, lawqhaw-eu gar khawf yadaq-euq mae. Heugar oeq jeq aertaq-euq mae. Tiq, yawbae jeq-aq, maerjuir juir-eu jeq mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima khoer iqbax mr-awq laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Khoerngae, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima khoer yaq dzeuq-eu lof-aer jeuqle-awr, iqbax bidaef le-eu mae. Iqbax khawf huiqlar-awr, shir-eu jeq bidaef le-eu mae. Maqkuv yawhuiq 7 yawnyir 21, 23 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq-euq nuima lafkhoer nae dovlar-euq deuq-aq, heudeuq mae. Yawhaiq jeq sharnoeq-eu, khaqmiq sheu-eu, aqcawq-euq myawq khoeq-eu, tsawrhaq-anr lavsaef-eu, aqcawq-euq miqyaq-anr banq-eu muiq-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu, yawhaiq jeq mr-eu, jaqmyawf myawf-eu, maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer taef-aer daef-eu, myavnav-eu, jabu jadoer-eu, nuima huiq-eu, tiqjeq-iq maqshar noeq nya-eu heudeuq mae. Yawhaiq heudeuq dawqtawvluf nuima lafkhoer nae dovlar-awr, tsawrhaq-anr bijawf lar-eu mae laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, aqdui tiq ghaq tirghaq muir-awr iqdaeq iqcae dovluf-eu heu-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer deuvcae caeluf-eu mirnae dovlar-eu mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, maqyif-eu jeq mae. Nawmaf-euq lafkhoer yawdoer jeq khawr-eu maqjan caer-eu nuima maqya anrni yanr-awq. Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefluf-eu Miqyaer-anr byaerdzae gar keuvni khaq-iq-eu maqjan-eu nuima piluf-eu tsawrhaq, nawmaf lafkhoer maqya bi anrni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-iq iqbax nae maershuir maqbi shuir ghaq-aer nuima maqya ghanrlarni, iqnan laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq dawq khoerdawq aqdui-anr khar toeqcae luf khoerkeuvni, yawqnan navluf tiq ghaq tirghaq ngaeqghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae aqdui zifdan ni janluf-eu lof-aer, arsaq saq ngae keuvni zifdan ni zif nar, aqdui dawqtawvluf Kali-euq mrcawq sharcawq deuq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Iqnan Miqyaer aerluf-eu dawq nawmaf yagaq ghaq-eu ngeur-eu nar, Miqyaer-anr puiq-eu aryamq-anr aqyawfmaf nuima ghanr-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima taqbi ghanr. Miqyaer-euq dawq yagaq-awr, Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq deuq aqsur ghaq-a. Irjirtuv mirkhanq lafkhoer Morseq nae sheuqdov naeq-eu tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf maqngeur-a lor. 40 khof byanni Miqyaer nuima paer-eu aqsur ghaq-anr paer-euq ta. Iqbax mr-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr paer-euq maqngeur-a lor. Bawrtsanq bawrdanr-anr coqdzae-awr shir-euq khoerdeuq-anr paer-eu maqngeur-a lor. Ngar aqyawfmaf-anr bifnaeq-awr ghaqnaq binaq-eu laer laeqhmq taq-euq mirkhanq lafkhoer aqyawfmaf-anr maqpar bi urler ma laer Miqyaer aer-awr sarjax jaq-euq khoer aqsur ghaq-anr aer-eu ta. Aqyawf-anr puiq-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr aer-eu maqngeur-a lor. Aqyawfmaf maqjan-eu baqdanae mirkhanq khoerkhanq-anr maqya urler-aq. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf bawrtsanq-anr jawr ngae iqbax mrmr-aer, Miqyaer aerdawq maqnar-aq ni, Miqyaer nuima bi paer-euq mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, maershuir shuir-eu jeq mae. Naef Saqdaq-aq, jaqmyawf maershuir shuir-eu aqda yawdzanr ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur Yurdav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq aqda-aq, naef sanqpaq mae. Nawmaf-aq, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer mrmawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr lavsaef-eu yawsanr mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqanr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer aqyawf maqjawr nya-a. Aqyawf jaqmyawf myawf ngae, aqyawf-euq lafkhoer pyeufluf-eu lof-aer, aqyawf myawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu Aqda mae. Yeqsur aernaeq-eu, Ngar yawtsaq yawdawr-eu dawq ngaeq-eu mirnae, nawmaf ngaq-anr maqjan-a laer, Yurdav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq khawr-eu maqjan-eu jeq mae. Arsaq saqlar ngae-aq, jan ma laq, maqjan laq laer, yawqha noeqcaev gar nae ir-eu mae. Noeqcaev-awr nae Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer dawqpae taefni jivlar-awq. Miqyaer khawf, nawmaf-euq dawqpae taefni jivle taef-a. Heu-aq, yawqha noeqcaev gar nae ir-eu mae. Yawqha-euq nuima-aq, toeqshir toeqdaef pyeuf-eu mae. Nawqnae noeqcaev-awr, Miqyaer-euq maeqnan caw tae gar naef Saqdaq nawq-anr maq lavciv nya-a. Par lavciv lar-awr, par lavcoeq lar khawf, nawr jan tav taq-euq mirnae, nawqnae jan tav taq-euq jeq-anr naef Saqdaq maq toeqciv lar nya-a. Teubaqda nae noeqcaev-eu gar-aq, nawq-eu gar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq murjur jurlar-eu jeq-anr nawr yaghaq ler mae. Murjur jurlar gar taqguv. Nawr jan-eu jeq tav-eu nar, naef Saqdaq maq toeqciv lar peuq-a. Murjur jur-eu jeq-aq, yawqghaq navluf yapuq yamawr mae. Murjur jur-eu jeq maqjav-eu mirnae, maqya guv-eu maqngeur-a. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yanya ni dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Mirtsaq heu khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu gar nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiqpov nav murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqcawq nae maqya daq maqya puq maqya mawr haw-euq murjur jur-eu jeq-anr nawmaf yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer-aq, sarjax yif duidui-eu mirnae, nawmaf maqkamq coer-eu murjur jur-eu jeq maqbi keuvle-a. Nawmaf khoertav murjur jur-eu jeq keuvle ngae, kamq coer ni aqyawf ghaq bifnaeq laf-awr, buq-ir nya-eu garma shardanr naeqlaf taef-a. Teubaqda nae jantav taq-euq Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq khanqlan khar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, ghaqler-eu garma danr-eu mae. Teumirnae, nawq-euq daefzir-anr aqjox-aer ghae nga laer siqnya-awr laeqhmq-awq. Yanr-awr yawbeu beu laejawr-awq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, yawbeu beu-aer daef-awr, yawzor zor-aer hawtsov taq-awq. Nawmaf-anr muir-eu naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr kawqsaef jaq-eu laer, joeqjoeq-aer can-eu arlaq jaqshir lof-aer nawmaf-anr sanrluf mae. Yanr-awq. Jawrduq taqbif. Yawcawv jeq, yawdoer jeq, yawjawf jeq-anr gar jawqjawq-awq. Naef Saqdaq nae murjur taqbi jur ya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 26, 27 lafkhoer aer-eu, Nawr kharmr kharshar-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawqnae kharmr-euq jeq guiqlanq baw taef-a. Gar ov gar taf kuirtof maqciq anrni, yawhaiq jeq-anr yanr-awr can-awq. Tsawrmuiq-eu garjawq yawhaiq deuq-anr gar jawqjawq-awr, yawqha garma yawqha yanr-awr can nar, yawqha-euq saflar-anr khawpir gar dur-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr tanqsar-awq. Aqmyan yatanq sharlar, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, noeqngae maqdov ni yanqler taq-awr jav-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr tanqsar-awq. Aqdir aernar, shaqyanq keuvle ngae taef-aer maqngeurni, shaqyanq jeq, guvgav jeq, murjur jur-eu jeq maqbi keuvle ni lofkhmq-eu gharduq, aqmyanluf Miqyaer-anr yatanq sar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, maeqhu paw aqdui-anr keuvle-eu jeq, taeqlar calar-eu jeq maqmawr nya khawf, Miqyaer mawrnya-anr bibuq bijeur nya mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr yawzeu baw-awr ghoe-eu yawf-anr nuisar of-eu jeq dawqluf mae. Uqcif paw yuf ngae khawf, jaqtuiv dawrtuiv biflaf-euq mae. Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu yawf lafkhoer-aq, shaqzanq jeq dawqluf-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr maqtaq huiq-eu tsawrhaq deuq-or, garkawv heu narhaq-awr, nuima lafkhoer juir taq-awq. Maqngeur nar, ngaq nae lavcawv naeq-eu jeq-anr nawmaf yadaq-awr, kakhof naeq-eu ghaq maqjawr ni yashaq taef-a. Guiqlanq noeqkeuv-awr jaceuq-eu jeq-aq, ngaq-anr taqhuiq-eu lawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngaq-euq aerdawq-anr khar narhaq geuf-eu deuq-anr, ngar aqdir kakhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, shaq-eu yanq-eu jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, ngaq-anr kur-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma laer aer-eu mae. Yeqsur Kali shaqzanq daq ngae, iqbax maqmr-aq. Aqdui tiqpov na iqbax mr-awr coq-ir-eu khawf, Miqyaer ghawqshaq par gaq naeqlaf-awr, ghoflar gar dawqluf mae. Murjur jurlar gar daq coer-eu tsawrhaq guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq, aqdui-euq ghaq baqduq-anr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu ghaq maqngeur-a. Aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq pirma yawhuiq tiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax maqmr haw-aq. Aqdui nuima zifdan ni taq-awr, guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni jav-eu Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq maeqshi jiv urler kar-eu. Khoergar aqdui khar loq ngae, cawba naeqlaf-eu, ghawqshaq gaq naeqlaf-eu jeq-anr aqdui ya-awr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqdui muiqlar jaqlar ni aqjeq nae yabi lavmuiq ta. Murjur jur-eu jeq nae yabi lavmuiq mae. Murjur jur-eu jeq nae aqjox-aer lavmuiq nya ta. Heulof-aer mae. Yawjeq majeq aer ngae, nawr uqma maqnar nar, uqma nar-eu jav ghaq yeur dzaq-eu laer maqnoeq-a. Teugar durni, nawr murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu teu-aq, yawdoer jeq maqngeur-a. Yawmuiq jeq bimr-eu gharduq larghov pan-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, murjur jur-eu jeq yadaq-eu baqdanae, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq khawr-eu, noeqpov noeqpar paq-aer ghae-eu, byaerdzae paq-aer ghae-eu jeq-anr siqnya lar yanrnya lar-awr, daefzir muiqlar-eu mae. Murjur jur-eu jeq-aq, jan-eu jeq-anr lavnoeq-eu saqnar saqdaef mae. Aerkhawf, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, maqya coq-ir ni yayanr-eu mae. Aqjox-aer ghaqler nyani yasiq nya-awr yayanr mae. Murjur jurlar gar taqguv. Nawr ghaqler ni Miqyaer nuijan bi iq laf taef-a. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr Gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Miqyaer-euq garnar, shaqzanq dzae-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsawrjawr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr yawq. Miqyaer-euq garnar, Saqdaq murdzaq-anr yakaq mae. Aerkhawf, nuima tsawrjawr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr yawq. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-a. Aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-a. Aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Zale.